Guten, Madame Minister, die Damen und die Herren, für den Prix de l'Inclusion Numérique 2024. Also für mich als Lo die dritte Kehr, wo ich heute dabei sein und all Jahre so schon mal all Projekte gesehen, da kann nämlich viel noch kommen, also du hast der Innovation keine Grenze gesagt, mir was soll du noch kommen? Wenn ich dann immer geschickt kriegen, wen sich du präsentiert, muss ich so einen Respekt und alle Guten, die sich dann heute präsentieren und dafür bitte ich wohl einen dicken Applaus in nicht alle Guten, die heute hier sind. Ihre Projekt selber, den dürft ihr kennen, da sieht man dann hier noch ein Video, respektive seht ihr dann auch von Ihrem Projekt ein Video von den Leuten, die Projekt, die ihr noch nicht kennt, und da dürft man dann alle Guten auch gespannt darüber sehen. Da ging ich so, fangen wir an, ich gehe ein Viertel weiter, und Madame Minister Stefanie Oberter von Schlift. Die Damen und die Herren, das ist mir ein großes Fried. Ihr schaut, ob der Remise vom Preis für digitale Inklusion 2024 können zu begrüßen. An einer Zeit, wo Digitalisierung ein fester Bestandteil von unseren Lebensbereichen, von unserer Gesellschaft ist, ist es umso mehr wichtig, dass kein zurückgelost wird, an jeder die Möglichkeit, in der digitalen Welt teilzuholen. Digitaltransformation ist ein permanenter Prozess. Neue Technologien kommen ab, andere entwickeln sich weiter. All Changement hat tiefgreifende Konsequenzen auf unseren Alltag. Digitale Inklusion ist übrigens auch keine einmalige Aktion, mehr ein kontinuierlicher Prozess, den die digitale Transformation begleiten muss. An meinem vierten Beruf hatte ich ganz viel Kontakt mit vulnerablen Leuten. Ich kenne dafür hier eigentlich an ihr Sorge ganz gut. Und da leidet mir auch der soziale Sektor ganz stark um Herz. Ich bewundere den Ersatz an die Motivation, mit denen die ich alltag für die mich schwach an unserer Gesellschaft engagiert. Und dafür habe ich meinen ganzen Respekt. Ich weiß auch von vielen Problemen, die dir am Alltag mit ihrem Engagement begehen, an den Schulen, die ganz echt. Für ein paar Wochen hatte ich nach dem Ministerium ein Interview mit den Vertretern von der Entente des Offices Sociaux. Sie haben mich darauf aufmerksam gemacht, dass hier mit der Bestoff ganz viel Zeit damit verbringen, für hier Klienten dabei zu helfen, hier die Marschen online zu machen. Wertvolle Zeit, die da fehlt für den eigentlichen sozialen Suivi. Wir haben als darauf am Ministerium gesagt und evaluiert, wie in dieser Entwicklung entgegenwirken kann, weil wir wissen alle gut, dass digital wird in Zukunft nicht mehr präsent an unserem Alltag gehen. Eng von den Pisten, die wir zurückbehalten, nun besteht daran, Services vom physischen Guichetpunkt auszubauen und zu dezentralisieren. Im Moment geht es just eine so Guichet an der Rue Notre Dame an der Stadt. Wir haben die Equipe vom Ministerium auf dem Guichetpunkt gefragt, für ihr Konzept auszuschaffen, dass es uns erlaubt, mehr noch bei den Leuten zu sein. Wir wollen also auf ein paar Plätzen hier am Land die Bürger eine Urlaubsstelle bieten, wo sie bei ihren administrativen Demarchen von der Equipe vom Guichetpunkt geholfen können kriegen. Vertreter aus dem sozialen Sektor und die Bürger sollen bei der Ausarbeitung von diesem Konzept mit angebunden gehen. Das Digitalisierungsministerium setzt sich an, für die digitale Inklusion von all den Bürgern hier im Land zu ermöglichen, an einem digitalen Beruf entgegenzuwirken. Das Jahr evaluieren wir auch den aktuellen Plan für die digitale Inklusion, der beraten uns mit der Zivilgesellschaft und mit den Membern vom interministeriellen Arbeitsgruppe für digitale Inklusion für eine neu adaptierte Version für 2025 können zu proposieren. Eng von den Initiativen, von den bestehenden Maßnahmen aus dem Inklusionsplan ist den Appellerprojekt, den das Ministerium für Digitalisierung seit ein paar Jahren organisiert. Bei den ersten 2 Editionen vom Appell wurden schon 13 Inklusionsprojekte unterstützt, die über die 2 letzten Jahre umgesetzt sind. Das Jahr hatten wir 32 Projekte angeregt, und 5 davon sind von einer Jury ausgewählt, die bestanden nur als Vertreter von verschiedenen Ministerien. Wir hatten dafür ein Gesamtbudget von 250.000 €. Die 5 Projekte proposieren konkret an innovative Approche für ihre Zielgruppen, das digital mit nutzubringen und aus dem Digitalen eine Plus-Value zu machen. So nicht merci für das Mitmachen beim Appell, wir hauptsächlich für ihren alltäglichen Engagement für die Leute mit dem Digitalen mehr vertraut zu machen. Die sind ganz wichtige Partner für uns gemeinsames Ziel, mit nutzen zu kommen.
Lo machen ich aber Bühne frei für die Laureat vom Preis für digitale Inklusion zu gehen. Es sind überzeugt, dass hier inspirierend Initiativen ich konkret weise, wie wir zusammen als Gesellschaft in Richtung von einer mehr inklusiver Zukunft können gehen. So nicht merci. Vielmals merci, Madame Minister, an Ministerieren, die Projekte, die 5 Projekte, die gehen all eng Perspektiv und wir fangen an mit einem ersten Projekt, die gibt eng Perspektiv transfrontalier, wenn ich das so nennen kann. Da sind wir an der Schaffen, ich spreche das richtig aus, schon geübt bei Astrolabio. Je suis Raoul Reij, membre de Astrolabio, une association constituée de personnes qui ont une longue expérience dans le mouvement associatif au Luxembourg. Et nous avons, avec cette association, cherché en quoi on peut aider les associations. C'est un de nos objectifs, c'est savoir comment améliorer le quotidien, améliorer le travail des associations comme la nôtre. Un problème que nous avons identifié est très clair, c'est la documentation. Surtout dans le cadre actuel de la nouvelle loi, les associations sont tenues de produire plusieurs documents, notamment au niveau comptable. Ces documents sont souvent stockés chez le secrétaire, le trésorier, le président, sur un ordinateur, avec tous les risques que ça implique. En plus, il faut travailler sur ces documents pour les actualiser, pour fournir ça à un comptable, pour fournir ça à l'État, et les difficultés commencent. Donc, nous avons pensé qu'une solution cloud-based, donc où les associations auront les documents en ligne, accessibles par plusieurs personnes, serait la meilleure forme de travailler toute la partie administrative des associations. Après, le problème qui se pose est-ce simple? Pas toujours. Donc, pour ça, nous avons envisagé de faire des formations qui vont expliquer ce qu'il y a de disponible, comment utiliser ces outils, comment gérer ces plateformes et, par exemple, partager la comptabilité d'une association sur le cloud, sur une plateforme qui permet l'accès du trésorier, du président et même d'un comptable qui va peut-être valider, préparer les comptes de l'association. Comment on va faire ces formations? On n'aura pas d'endroit fixe où on va les donner. Les formations pourront être faites chez les associations, chez ceux qui en ressentent le besoin, qui seront intéressés à recevoir ce type de formation. Nous créerons des services, nous nous promènerons avec une valise avec 6 ordinateurs pour donner ces formations. Pourquoi 6? Parce qu'on va limiter les formations à 6 personnes pour permettre une plus grande interaction, pour faciliter l'échange avec le formateur et aussi la disponibilité du formateur qui est très importante, surtout quand on sait que les associations n'ont pas toujours une grande littératie informatique et donc c'est important de s'adapter au niveau. Les groupes de 6 permettent de faire ça. Donc ce projet, en principe que nous espérons sera un projet d'avenir, un projet qui pourra continuer avec soit le soutien des associations, même de sponsors, pour assurer une continuité de ce service et une formation continue aux associations de Luxembourg. Henno Dift dann vun hinnen op hun kommen krit dann och den Preis. Mi fuhren dann lo weiter bei enger Foundation, déi schon Joren lang eng super erbecht mëcht Terra respektiv fir de Leiit mat engem intellektuellen Handicap an den eben och hauthei sinn an sie kre natürlich dann eure Preis, mir schwätzen natürlich vun der Foundation abhem. Mein Name ist Tessie Oth und ich präsentiere euch heute unser Projekt. Eine digitale Toolbox für Menschen mit intellektueller Beeinträchtigung. Als Fondation APAM setzen wir uns seit Jahren für die Inklusion und Selbstbestimmung an.
Partizipation an Matbestimmung gibe als großgeschrieben. Viele Applikationen an Notieren hölle von uns alle gut, als Leben mir einfach zu machen, an uns besser zu organisieren. An unserem Alltag stelle mir aber fest, dass es für Menschen mit Beeinträchtigungen viel Barriere gibt. Den Zugang ist oft schwer möglich. Zu viel Choix, zu viel Informationen und ein zu schwerer Spruch. Oft scheitert es beim ersten Schritt, für die Applikation zu finden und aufzuladen. Wir wollen Einfachheit und das komplexe digitale Welt kreieren. Zusammen produzieren wir eine inklusive digitale Toolbox, barrierefrei und für jeden nutzbar. Diese Toolbox proposiert eine Selektion von praktischen Applikationen und Notieren. Zum Beispiel sein Kalender gerieren, den öffentlichen Transport nutzen, seine Finanzen am Überblick halten, aber auch seine Stärken und Ressourcen kennenlernen. Also gemeinsame Weg ist die von der Co-Produktion. Partizipanten sind von Anfang an Akteur, an entwickeln, an entscheiden, durch ihre Besoin und Ressourcen die Resultate mit. Durch die aktive Beteiligung kann ich sehr Verantwortung überholen, es viel, die sich konzerniert, und es lehrt die spielerisch neue Kompetenzen bei. Und das verbunden mit meinem Leben von ich kann etwas bewegen, etwas für mich verändern. Also Projekt geht an 3 Phasen umgesetzt. Von der Analyse von den Besoin, was wird schon genutzt und was brauchen wir noch, über die Produktion, Testen und Evaluieren von den Applikationen und den Notieren, bis zum Share, also Teilen von der Toolbox mit den nötigen Erklärungen auf unserer lern-plattform.lu. Durch diesen gemeinsamen Lehrprozess gehen die digitalen Kompetenzen von allen Partizipanten weiterentwickelt. Barrieren am Umgang mit den digitalen Medien gehen aufgebaut, und wir kommen so als dem Ziel von einer digitaler, inklusiver Gesellschaft mehr. Wir freuen uns, euch das Toolbox am nächsten Jahr zu präsentieren und invitieren euch schon, auf als lern-plattform.lu loszugehen. Vielmals merci. Merci auch. Also ich meine, ein perfektes Beispiel für die digitale Inklusion, bravo und ihr und auch die kriegt natürlich hier noch einen Preis. Wir haben gesehen, viele Projekte, die das alltäglich Leben ganz easy machen, viel mehr leicht machen, und das dann auch beim nächsten der Fall. Da gehen wir bis an die Schule, keine Angst. Luxemburg Tech School, auch sie kriegen heute den Preis. Bonjour, je suis Nathan Summers et aujourd'hui je vous présente Safe and Savvy. Maintenant, l'intelligence artificielle est présente et plus accessible que jamais. Microsoft Copilot est installé par défaut sur chaque ordinateur Windows. Google Assistant et Siri sont sur les smartphones partout et, bien sûr, ChatGPT est plus puissant que jamais. De plus, il semble que cela ne va disparaître de sitôt. Son utilisation est en pleine croissance et son impact sur la société n'est pas encore complètement compris. C'est pourquoi nous, à la Luxembourg Tech School, croyons qu'une compréhension pratique de l'intelligence artificielle est nécessaire pour garantir que cette outil puissante soit un bénéfice net pour la société. Cependant, certains groupes démographiques n'ont malheureusement pas accès aux opportunités éducatives nécessaires pour développer ces compétences. Ceux qui sont particulièrement concernés sont les personnes âgées de plus de 65 ans. Elles sont moins susceptibles d'avoir des compétences solides en littératie numérique pour commencer, et elles n'ont plus l'opportunité de se former à ces technologies par des méthodes plus traditionnelles, telles que l'école, l'université, la formation professionnelle, etc. Nous vous présentons Safe and Savvy, un atelier pratique, non technique, spécialement conçu pour les résidents luxembourgeois de plus de 65 ans. Lors de notre atelier, en 4 parties sur 2 jours, les participants auront l'opportunité de développer des compétences pratiques en l'intelligence artificielle pour les aider dans leur vie quotidienne. Le contenu couvrira des astuces pour une utilisation efficace de l'intelligence artificielle, une discussion sur ses avantages potentiels, une éducation sur ses risques et des stratégies pour rester en sécurité dans ce monde émergent. Les ateliers offriront aux participants l'opportunité d'utiliser eux-mêmes des outils d'intelligence artificielle dans un environnement constructif et à un rythme adapté, afin qu'ils puissent développer des compétences durables.
Avec 9 ans d'expérience dans l'enseignement des sujets techniques à des publics non techniques, notre équipe apporte une expertise précieuse pour toutes les langues les plus parlées au Luxembourg. Nous sommes activement impliqués dans la recherche de pointe en intelligence artificielle, ce qui nous a dotés des outils nécessaires pour naviguer efficacement un sujet aussi complexe. Ces facteurs font de nous les mieux placés pour offrir à ce groupe démographique l'éducation complète qu'il mérite. Nous nous réjouissons de l'opportunité de travailler avec le ministère de la Digitalisation pour s'assurer que les seniors du Luxembourg puissent aborder notre nouveau monde de l'intelligence artificielle, à la fois safe and savvy. Also auch wenn alles so komplex klingt, gesieht da ginnet kein Berührungsängst an kegem Alter. Dann ging ich so vor weiter, hey bei Meester vu Walfer go haut hi bei uns. Ich hoffe, dass nicht lo Subside gestrake für nächste Projekt, weil die lo gewonnen hun. Nee, natürlich gehen die auch encouragiert, min also Herren geht lo op Walfer an du als als feierte Laureaten Office Sozial vu Walfer. Bonjour, je m'appelle Yves et ensemble avec Chiara, nous vous présentons aujourd'hui le projet Faciliter l'inclusion digitale de notre office social de Val-Ferdange. La digitalisation peut simplifier la vie au quotidien, que ce soit pour payer une facture ou pour prendre un rendez-vous en ligne ou extraire un certificat de myguichet.lu. En quelques minutes et sans déplacement, notre démarche est vite réalisée. Pratique, n'est-ce pas? Oui, mais pas pour tous. Imaginez-vous de ne pas disposer des outils informatiques ou de ne jamais avoir eu la chance de les utiliser, ou encore de vous servir d'applications ou de programmes dans une langue ou un alphabet complètement différent des vôtres. Vous seriez perdu? On serait perdu. Et c'est le cas pour une partie de nos clients qui vivent la digitalisation comme un grand obstacle. Lorsqu'ils doivent envoyer leurs demandes par email, y joindre des annexes ou produire des pièces telles qu'un relevé d'identité bancaire ou tout autre certificat, ils se retrouvent souvent impuissants. Résultat, notre équipe est de plus en plus confrontée à des demandes d'assistance. Nos clients dépendent de nous pour des démarches qu'ils pourraient réaliser seuls, si proprement initiés et accompagnés. Grâce à ces projets, nous allons ouvrir un espace Internet qui leur sera dédié, avec des ordinateurs et des tablettes à disposition, et surtout un encadrement adéquat. Une personne chargée de l'inclusion digitale animera cet espace. Elle proposera des ateliers de formation simples et pratiques, sur des thèmes liés à notre travail social quotidien, comme les demandes de logement social ou la subvention des loyers. Les participants apprendront à produire les pièces nécessaires à leur démarche, comme par exemple leur certificat d'affiliation, et à communiquer par email, mais aussi à se protéger contre les arnaques. Les ateliers seront en plusieurs langues, adaptés aux horaires et aux contraintes des participants, et il y aura un service de babysitting au besoin. Notre projet a le but de renforcer les compétences digitales de nos clients et idéalement de les mettre en position d'agir en pleine autonomie et de participer activement dans la société. Auch du kann ich so, dass ein Projekt alles gemeinsam haben und trotzdem können sie doch so verschieden sein. Für Walfer geht es da an den Rednerkanton Rambruch Digital Assistance. Das ist auch ein Beispiel dafür, die engen Assoziationen, die gehen schon jahrelang, das halten als ein ganz jung, und das ist als ein 5. Laureat für heute. Bonjour à tous, je me présente, je m'appelle Patrick Picard et je suis membre de la SBL Rambroux Digital Assistance. Aujourd'hui, je vais vous parler d'un projet essentiel pour nous, la promotion de l'inclusion numérique pour tous. Il est crucial de garantir que tout le monde ait accès aux compétences nécessaires pour naviguer dans notre monde de plus en plus digitalisé. En effet, de nos jours, de nombreuses démarches administratives et commerciales se font en ligne, que ce soit par exemple pour accéder à guichet.lu, à Mobilitate, au site de sa commune, que ce soit pour gérer son compte bancaire, pour faire un achat ou simplement pour communiquer avec ses proches.
les compétences numériques sont devenues indispensables. Qui d'entre vous n'a pas un voisin, un ami, un proche qui est venu un jour le voir, perdu, voire effrayé, face à un message inattendu affiché sur son ordinateur, sur sa tablette ou sur son smartphone? Pour répondre à ce défi, notre projet vise à combattre l'illectronisme à travers des actions concrètes, ludiques et accessibles à tous. Chaque mois, notre programme abordera un thème spécifique et essentiel, comme par exemple l'introduction à Internet, la protection des données personnelles, l'utilisation des réseaux sociaux, etc., avec des sessions qui seront organisées de la manière suivante. Une séance d'information, lors d'une soirée de présentation, accessible au plus grand nombre, qui se vaudra ludique, démonstrative, pas académique ni théorique. Ensuite, pour les personnes intéressées, des formations pratiques dans notre salle de formation. Des démonstrations interactives seront réalisées pour illustrer les concepts. Et enfin, un accueil individuel sera mis en place pour aider les participants sur des cas concrets et personnels. En complément, nous espérons que nos actions pourront améliorer l'inclusion sociale des personnes défavorisées ou isolées. Et nous espérons qu'elles pourront réduire les barrières numériques dans la communauté locale. En conclusion, promouvoir l'inclusion numérique pour tous est un défi majeur de notre époque. Et grâce au soutien du ministère de la Digitalisation, nous allons contribuer à le relever. En investissant dans l'éducation numérique, nous créons une société plus équitable et plus inclusive. Chacun mérite d'avoir les compétences nécessaires pour participer pleinement à la vie moderne. Merci de votre attention. Merci auch, dat dort sind also als 5 Laureaten, die lodrop werden, dass sie den Preis kreen, die das verdient und dafür kommen dann lo bei uns Preisüberreichung. Und dafür bieten ich meinem Minister, meinem Obertin Beimisch, nach ein Kehr Bühnen, großen Applaus. Und wir fangen nun mit dem nächsten Projekt, den wir noch gesehen haben, wann ich geliebt, ein von Astrolabio, für dann eben den Preis entgegenzuholen. Bravo! On va faire une photo aussi avec Madame la Ministre. Moi, je descends. Vielmals merci. Das ist also ein von den Laureaten vom Prix de l'Inclusion numérique. Da fahren wir weiter. Sie schon Brett, wir hatten es als zweit gesehen, die Fondation Abham, auch bravo, Nirsch. Den dritten wissen nach wen das war nicht schlimm, wir weisen nicht lo, ein dir vorabkommen für den Preis entgegenzuholen, die Luxemburg Tech School. Und dann noch 2 ganz lokale Projekte. Da hätten wir den Office Sozial von Walfer, also verehrte Laureat. Und aus dem Redner Kanton hat man Rambruch Digital Assistance. Bravo, und als 5. Laureat auch. Die dürft dann noch von der Welt bleiben direkt, weil wir invitieren alle Guten, die den Preis kriegt und kommt ein Kiwannisch gibt auf Bühne, für das wir ein Familienfoto machen. Das sind also die 5 Laureate vom Prix de l'Inclusion numérique 2024. Gebt ihnen einen großen Applaus. Dem merci so ein fairen Engagement
Und du siehst schon Synergien entstanden. Ich kann dir das in den letzten Jahren also nutztrauisch Gelegenheit für du nach einer den zu schwätzen. Ich ging so, wo möchte ich das besser wie bei einem Part, auch da das Inklusion, die vergänge ich dann invitieren, hier auf die Städtische. Und da sehen wir als einfach das nächste Jahr bravo für all das, was er gemacht hat.